Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihata ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa durriyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Thumma ila arwahi sadatina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum. Summa ila ruh ummina sayyidatina Khadijatul Kubra. Summa ila ruh ummina sayyidatina Fatimah Zahra. Summa ila ruh ummina sayyidatina Aisyatur Ridha. Summa ila ruh sayyidina Al-Hasan. Summa ila ruh sayyidina Al-Husain. Summa ila arwahi jamil awliya wal ulama wa suhada wa salihin min masyarikil ardi ila magharibiha say'un lillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نبي فطرة عبد الله نبي الله محمد نبي بنوت رسول نبي الله محمد فنعلم دين نبي الله محمد فنعلم دين آخرة نبي الله محمد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ينبرنا إسرى معرج نبي الله محمد ينبر كندر أنبرق نبي الله محمد أبعد ببرتا فسبت نبي محمد تقعد مولوتا فبجي نبي محمد مولاي صل وسلم
Kabulkan hajat kami berkat Nabi Muhammad, hajat dunia akhirat berkat Nabi Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mudahkan rezeki kami berkat Nabi Muhammad, ziarah Makkah Madinah berkat Nabi Muhammad. Ampuni dosa kami berkat Nabi Muhammad, terima doa kami berkat Nabi Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ampuni dosa ibu kami berkat Nabi Muhammad, ampuni dosa bapak kami berkat Nabi Muhammad. Terangkan kubur kami berkat Nabi Muhammad, luaskan kubur kami berkat Nabi Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Amin. Nawaitu an a'taqiba fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Pertama dan utama, marilah kita senantiasa memanjatkan puja-puji dan syukur kita
kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan karunia Allah kita kembali dikumpulkan Allah di majlis yang penuh barakah. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu keharibaan junjungan kita Sri Baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, para sahabat-sahabat beliau, dan juga orang-orang yang mengikuti jejak langkah Sri Baginda Rasulullah dari dahulu sekarang ila yaumil qiyamati. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib dimanapun beliau-beliau berada, dan yang ulun muliakan para muhibbin jamaah majlis rahimakumullah wa hadakumullah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, talibul ilmi tabsutu lahul malaikatu ajnihataha ridha bima yatlubu. Bermula orang yang menuntut ilmu agama, para malaikat menghamparkan akan sayapnya, yaitu malaikat memintakan keampunan bagi orang yang menuntut ilmu agama, itu ilmu agama Islam. Ridha bima yatlubu, karena malaikat senang, karena malaikat gembira, karena malaikat himung dengan ilmu yang dituntutnya. An Abdurrahman ibn Auf anin Nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Abdurrahman bin Auf dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, bahwasanya beliau qala, telah bersabda, ja'ani Jibrilu alaihi salamu, telah datang lawan aku Nabi oleh malaikat Jibril alaihi salam. Wa qala li, dan malaikat Jibril berkata kepadaku, ya Muhammadu, wahai Muhammad, la yusalli alaika ahadun, tiada yang mengucapkan salawat kepada sampian oleh seseorang, illa shalla alaihi sab'una alfa malakin, melainkan bersalawat atasnya 70.000 malaikat, yaitu memintakan keampunan. Wa man shallat alaihil malaikatu, dan barang siapa yang disalawati atasnya oleh para malaikat, kana min ahli jannati, adalah termasuk ahli surga. Mudahan kegiatan kita yang kita kerjakan, amal ibadah yang kita kerjakan, yang wajib maupun yang sunat, diterima dan diridhai Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan kita mengaku bahwasanya kita ini la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, tidak ada daya dan kekuatan melainkan dengan kekuatan Allah yang maha tinggi lagi maha agung atau maha besar. Arti daripada la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim adalah atabarri min haulil abdi wa quwwatihi, berlepas daripada daya dan upaya hamba. Artinya di dalam kita melaksanakan ibadah, mulai berniat sampai menggawi berbagai macam ibadah, itu jangan ada merasa kita nang kawa. Jangan sampai ada merasa di dalam hati kita merasa kawa, atau merasa berisi ilmu, atau merasa berisi kemuliaan. Itu jangan sampai ada di dalam hati kita. Warrukunu ila haulillahi ta'ala, dan tetap kembali kepada daya dan upaya Allah Ta'ala,
ya nang kita bahagikat dalam hati, jadi kawa tulak ke masjid sembahyang berjamaah semata-mata rahmat pian, semata-mata anugerah pian ya Allah, semata-mata kebaikan pian ya Allah. Kawa kita bersalawatan memuji Rasulullah, ingat lawan Allah Ta'ala nang manulungi kita, kawa mengucapkan salawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah kita masih panjang umur, sihat wal afiat, kawa pulang bakumpulan kita duduk di majlis ilmu yang mudah-mudahan perkumpulan kita ini selalu dipandang dengan pandangan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan selalu menggembirakan hati junjungan kita sari baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Di dalam kitab Uspuriyah an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri, mudah-mudahan Allah taala meridai akan beliau. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, man qala hina ya'wa ila firasihi, barang siapa ujar Nabi yang ketika akan menuju pembaringannya atau kaguringannya hendak guring membaca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih salasa marratin, 3 kali membaca istighfar. Hendak guring membaca istighfar, astaghfirullahal azim, aku memohon kepada Allah, aku meminta ampun kepada Allah, Tuhan yang maha agung, yang tidak ada Tuhan melainkan Dia, yang hidup lagi berdiri dengan sendirinya. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, 3 kali membaca itu ya Nabi. Hendak guring, ghafarallahu lahu, niscaya diampuni oleh Allah Ta'ala dunubahu, dosa-dosanya, wa ingkanat, dan jikalau dosanya itu misla zabadil bahri, seumpama buih nang ada di lautan. Orang itu berisi dosa nang kayak buih di lautan, banyaknya dosanya. Tapi dengan berkat mengucapkan istighfar 3 kali hendak guring, sebanyak dosanya itu buih nang ada di lautan diampuni Allah Ta'ala. Biasalah pian boma hitungi buih di lautan. Bisa lah pian ma hitungi buih di lautan, buih di sungai pinggiran 2 luar ni biasa lah pian ma hitungi. Ulun yakin kada suah, sama ulun kada suah juga kabebanyakan buihnya. Nah jadi ilmu kita ini bagaikan air yang setetes di lautan. Orang yang mempunyai dosa sebanyak buih di lautan diampuni Allah Ta'ala. Wa ingkanat misla ada di warakil asjari, dan jikalau ada dosanya itu sebilangan atau sejumlah seumpama dedaunan yang ada di pepohonan, sejumlah daun yang ada di pepohonan, daun ampalam, daun kuini, daun durian, daun pisang, daun kasturi, daun tiwadak, hitung aja pian. Tak kuliling
Kada sanggup kita menghitung. Saitu banyaknya dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Tapi selain daripada dosa besar, ini termasuk dosa kecil. Amulnya syirik kada kawa diampuni kecuali taubat. Amun durhaka lawan mama abah itu melalui taubat. Wa in kanat misla adada romlil alijin, dan jikalau dosanya itu ujar Nabi sebanyak pasir nang ada di pantai, banyaknya dosanya nu diampuni Allah. Wa in kanat misla ayyamid dunya, dan jikalau dosanya itu seumpama hari nang ada di dunia. Mudahan kita dianugerahi Allah Ta'ala kawa ma'amalakan pesan Rasulullah, dan ulun minta doa jua lawan pian mudahan ulun jua kawa ma'amalakannya. Inya bisa jua pian nang mendengar ngini nang ma'amalakan nang menyampaikan kada tabaca. Jadi ulun minta doa lawan pian-pian mudahan ulun nang menyampaikan ngini nah kawa jua ma'amalakan. Kemudian lagi dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, ini nang kita baca hari-hari imbas sembahyang fardu, annahu bahwasanya sidin qala berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, inna fatihatul kitabi wa ayatul kursiyyi wa ayataini min Ali Imrana. Ujar Nabi, sesungguhnya suratul Fatihah dan ayat kursi dan dua ayat daripada surah Ali Imran nang kita bawirid nang kita baca tadi. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wal ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim, sampai seterusnya bigari hisab. Tunang kita baca imbah sembahyang fardu. Lamma aradallahu ta'ala ayanzilaha ta'allaqna bil arsi. Ketika Allah Ta'ala hendak menurunkan itu ayat bergantung di aras. Ayat tadi bergantung di arasnya Allah Ta'ala. Faqulna, maka mengatalah nang ayat tadi, atuh bituna ila ardika wa ila mayasika. Ujar ayat Al-Quran nang suratul Fatihah, ayatul kursi, dan dua ayat daripada surah Ali Imran berucap dengan anugerah Allah. Ujarnya, apakah sampian menurunkan kami ke permukaan bumi pian dan kepada orang yang maksiat kepada pian? Qala Allah Ta'ala, lalu Allah Ta'ala berfirman, ujar Allah, wa izzati wa jalali, demi keperkasaan dan keagunganku, ujar Allah Ta'ala, demi keperkasaan dan keagunganku, la yakra'ukunna ahadu min ibadi dubura kulli salatin illa ja'atul jannata maswahu. Tidaklah membaca kalian seorang jua pun daripada hambaku setiap imbah sembahyang, itu imbah sembahyang fardu, melainkan ujar Allah, aku jadikan surga tempat kediamannya, yaitu surga ma'wa. Orang nang ma'amalakan itu ayat Al-Quran, surah Al-Fatihah, ayatul kursi, dan dua surah daripada Ali Imran, dua ayat daripada surah Ali Imran, imbah sembahyang fardu, itu jatuhan orang yang membaca itu tempat kediamannya adalah surga. Mudahan kita katuju bawiritan tungarannya torikat bawiritan. Wa illa askantuhu hadiratal qudsi, dan melainkan aku tempatkan ia pada hadirat kesucian.
wa illa nazartu ilaihi kullu yaumin sab'ina nazratan, dan melainkan aku akan memandangnya setiap hari 70 kali pandangan, yaitu pandangan kasih sayang. Wa illa qadaitu lahu kullu yaumin sab'ina hajatan, dan melainkan aku tunaikan setiap hari 70 hajat. Adnahal maghfirata, yang paling rendah adalah keampunan. Nang paling rendah ujar Tuhan, selain daripada 70 pandangan rahmat dari Allah, nang paling rendah adalah Allah mengampuni dosa kita. Wa illa a'adztuhu min kulli aduwin wa illa nasartuhu, dan melainkan aku lindungi ia aku lindungi ia daripada setiap musuh, dan melainkan aku akan selalu menolonginya. Jadi bagus benang ini diamalkan pian. Imbah sembahyang pardu. Mudahan dianugerahi Allah Ta'ala kawa ma'amalakan. Di mana keterangannya? Di dalam kitab Uspuriyah. Kembali kita melanjutkan pembicaraan kita. Selanjutnya yang ketiga, sujud. Sujud itu asalnya daripada banyu, bukannya banyu laut dan bukannya banyu sungai. Banyu ini bahasa Tamban, bahasa Indonesianya air. Bahasa Tambannya banyu. Amun pian tulak ke Jakarta kada paham orang banyu, nang paham air. Adapun hakikat banyu itu yaitu hakikat sifatnya, qaharnya Allah Ta'ala. Artinya kekerasan Allah Ta'ala. Maka yaitu dua perkara, yaitu hidup dan mati. Dan hamba itu sekali-kali tiada mempunyai hidup dan tidak mempunyai mati. Karena hidup itu dihidupakannya dan mati itu pun dimatiakannya. Jadi kita ini kadada bisi hidup, kadada bisi mati. Jadi hidup anugerah Allah, jadi mati anugerah Allah Ta'ala juga. Karena nang menghidupkan yuhyi wa yumitu, sidin juga yaitu Allah Ta'ala nang menghidupkan wa huwa ala kulli syai'in qadir, sidin nang maha berkuasa. Jadi kita sebagai hambanya kadada beisi nang apa-apa, kadada beisi hidup dan kadada beisi mati. Cuma kita ini dinisbahkan hamba ni mati, nang hidup Allah Ta'ala. Karena hidupnya itu dihidupakan dan matinya itu dimatiakan Allah. Dan yang dipanakan di dalam sujud itu adalah segala sifat kita yang baharu, menyatakan sifat Allah Ta'ala yang qadim, yang kekal. Seperti kata Arifu billah, la sifata fi salati illallahi Ta'ala. Tiada sifat yang lain di dalam sembahyang, hanya Allah Ta'ala jua. Ini pandangan di dalam hakikat nang kada berbunyi di dalam hati kita. Nah, fikihnya hadis Nabi wa qala sallallahu alaihi wasallam as-sujudu alal jabhatani wal kafaini wal rukbataini wal qadamaini. Sujud itu adalah dengan dahi. Dengan dahi. Bilanya dahi ini tatukup nang kaya, tatukup lawan nang kita sujud ni lawan salindang benda nang bergerak, maka kada sah sujud kita. Ini nang benda bergerak lain, ini tagana. Ini tak benda tagana guru nang bergerak salindang. Jadi hati-hati juga salindang kita nang ini salindang, kalau ini sorban ngarannya. Bila tatukup salindang waktu sujud, kada sah sujud kita. Karena sujud itu dengan dahi. Dua telapak tangan, dua lutut dan dua kaki. Malam yumakkin say'an minal ardi ahraqahullahu ta'ala bin nari.
barang siapa yang tidak menegakkan satupun ke permukaan bumi, ahraqahullahu ta'ala binnar, niscaya Allah ta'ala akan membakarnya, akan menyelukutnya dengan api neraka. Jadi sujud nih hati-hati benar, kita sujud nih bujur-bujur sujud menurut apa yang telah dilajari oleh guru-guru kita. Di dalam kitab Asrarus Shalah, adapun kesempurnaan sujud itu di dalam 3 perkara. Di dalam 3 perkara. Pertama, bahwasanya sujud engkau dengan anggota yang 7 dan engkau hantarkan 2 tanganmu berbetulan dengan 2 bahu. Sujud ini berbetulan dengan 2 bahu. Jangan terlalu rapat parak bener lawan muha kayak ini. Berbetulan dengan 2 bahu. Dan yang kedua, bahwa jangan engkau hamparkan 2 hastamu. Kayak apa hamparkan? Jangan engkau hamparkan 2 hastamu. Jangan sujud tuh kayak ini pian. Ini kayak ini Ini bahampar ngarannya. Kayak napa ya orang guring. Ini bahampar, ini jangan dihampar nih, diangkat gue. Jadi berbetulan dengan bahu. Babi ini sedikit dikapit sedikit, tapi jangan dihampar kayak ini. Jangan dihampar, ini kada sempurna. Jangan kecuali pian ada udur, tangan sakit, asam urat, boleh aja mahampar kayak ini. Hendak kayak ini sakit, hendak melipatnya sakit, syukur aja untung hapun sembahyang daripada parah ya pulang. Jangan dihampar kayak ini. Ini bahampar ngarannya. Dan ini jangan benar parak muhana kayak ini. Bilang ini kada sampat ke sini pian kada sah sujud kita. Mentah halang tangan. Jadi berbintangan dengan 2 bahu. Hendak sujud di mana dahulu akan. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Hendak sujud pian jangan kayak ini Allahu Akbar. Ini itu menang tuha kata bapak Pak Haji. Amun kayak Pak Haji masih anum umur hanya 1 tahun Pak Haji Hamid nih 20-an main tak Bapak Haji lah tak anum. Jadi anak sujud tuh dahuluakan lintuhot Allahu Akbar. Amun nang Tuhan ini ayo sini kayak ini handak nangi berdahulu tajungkang pasti ini ganti sini Allah. Jadi ada bapak si anak udur sidin amun kayak guru ilmi masih anum masih bujang kada boleh kayak itu. Allahu Akbar. Apalagi kayak ini anom kayak ini kalau kini betungkawan ini betungkawan Allahu Akbar. Ini kan sempurna ngarannya makruh jadinya kayak itu. Jadi nang tadahulu anak anu nih hendak bila hendak sujud Allahu Akbar. Bilanya besalindang kayak ini besalindang kayak ini kami lelakian mula. Bilanya nang ini tahu cukup ini kada sah sujudnya karena salindang. Itu pikihnya tuh pian. Jadi kita nih ada aturan syariat, ada aturan hakikat. Amunnya nang tuha kada bapak sin betungkau. Ada udur misalnya lintuhot kabe bisol misalnya nih boleh aja kayak itu. Jangan dihamparakan ini kan hasta ngarannya. Jangan dihamparakan belapak jadi diangkat. Dan ketiga, bahwa tumak ninah engkau di dalam sujud serta membaca tasbih dan ta'zim di dalam sujud. Hukumnya membaca sunat, membaca bacaan sujud nih hukumnya sunat. Tapi bila dibaca bila dibaca Masya Allah tabarakallah, bila kita membaca sekali dalam kitab Syairus Salikin nih halaman 46 juz 2, bila kita membaca bacaan rokok Subhan Rabbiyal Azim sekali dimerdekakan
sepertiga jasad kita daripada api neraka. Sama kita membaca subhan rabbil a'la di dalam sujud, bila kita membaca sekali, sepertiga jasad kita akan dibebaskan Allah daripada api neraka. Bilanya membaca 3 kali, seluruh jasad kita akan dibebaskan Allah daripada api neraka. Bo, rugi kalau kita kada membaca. Ada sampai 5 menit membaca subhan rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhan rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhan rabbiyal a'la wa bihamdihi, atau wa bihamdih. Itu bermati ngarannya disukunakan subhan rabbiyal a'la wa bihamdih. Nabi SAW bersabda, wahai Jibril, khabarkan oleh pian, habarkan olehmu akan aku daripada pahala orang yang membaca subhana rabbiyal a'la di dalam sujudnya atau selain daripada sujud. Yang membaca subhana rabbiyal a'la. Maka kata Jibril, wahai Muhammad, tiada daripada mukmin laki-laki dan mukmin perempuan yang membaca akan dia di dalam sujud atau selain daripada sujud, melainkan adalah baginya daripada mizannya terlebih berat daripada aras dan lebih berat daripada kursi dan segala bukit atau gunung yang ada di dunia. Dan berfirman Allah Subhanahu wa ta'ala, telah benarlah hambaku, aku Tuhan yang maha tinggi, saksikan olehmu wahai malaikatku, sesungguhnya telah aku ampuni bagi hambaku dan aku masukkan akan dia ke dalam surgaku. Maka apabila mati ia menziarahi, yaitu mailangi akan dia malaikat Mikail setiap-tiap hari, dan adalah pada hari kiamat membawa atau menanggung malaikat Mikail akan dia atas sayapnya. Maka berhenti akan dia di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hujannya berkata, ya Rabb, wahai Tuhanku, sapaatkan olehmu akan daku lawan inya. Maka firman Allah Subhanahu wa ta'ala, sesungguhnya aku sapaatkan akan engkau kepadanya, pergi olehmu dengan dia kepada surga. Artinya aku izinakan ya Tuhan ikam menolong inya nang membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, menyatakan makruh tetokop rambut sini. Makanya sujud itu dengan dahi. Kopiah jangan juga lalu. Nah kayak pagi nih pas aja, kayak guru nih pas aja. Kopiah nih jangan tatokop nih. Ini kan dahi kita nih. Nah dahi. Nah itu tatokop ngeranya apa aja itu. Tatokop dahi ngeranya. Nah itu nang bujur. Nah jadi jangan tatokop, kita jangan tatokop rambut sini. Ini mencederakan ibadah kita juga, menjadi kada sempurna ibadah kita. Cuma mana baiknya pulang sembahyang long kada sembahyang, tak baik nang sembahyang jo bang. Tapi kita nang itu nang penting syariatnya tadi, jerpian tadi. Nah jangan sampai tatokop rambut kita dahi ini, karena anggota sujud dahi. Sama orang berwudu tuh, kada mengucap bismillah kada sempurna aja Nabi. Itu kan memang sunnah dalam berwudu. Tapi bila tak tinggal bismillahirrahmanirrahim, itu kada sempurna gawian kita di dalam berwudu. Nah sama kita membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi di dalam rukuk. Memang hukumnya sunat, tapi walaupun sunat, ganjarannya genal benar. Bila kada dibaca, sah aja sembahyang kita. Cuma karugian guru karugian kita kada membaca subhan rabbil azimi wa bihamdihi di dalam rukuk, dan karugian kita kada membaca subhan rabbil a'la wa bihamdihi di dalam sujud. Walaupun hukumnya sunat, tapi bila dibaca 3 kali, Allah berjanji membebaskan seluruh jasad kita daripada api neraka. Ayo bu, hendaklah pian kada masuk neraka. Amalannya dalam sembahyang, dan selain amalan di luar sembahyang ada buat supaya pian terbebas daripada api neraka. Ada amalannya pian bebinian tuh sedikit benar suaranya dapat membebaskan
dirinya daripada api neraka. Apakah itu? Ada malahnya pian luar hadis Nabi kisah bebinian. Nah, wa ayyuma imra'atin farasali zawjiha bi thaybi nafsiha harramallahu sadriha 'alan nari. Nah, tiada seorang perempuan yang menawarkan dirinya untuk lakinya. Ayo, Bu. Malam ini, Bu. Tawari laki. Bebinian tuh bini kita nih menawari kita dengan sukarela. Dengan sukarela. Niscaya Allah Ta'ala akan mengharamkan dirinya daripada api neraka. Wa ataha sawaba ma ataiti hajatin wa umratin. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala 200 kali ibadah haji dan 200 kali ibadah umrah. Ayo, Bo. Nyamannya pian. Nyamannya bahaji, nyamannya umrah. Oh, bini guru ilmi. Mana bini guru ilmi nih? Bisa lah pian menawari abahnya. Oh, abahnya ano. Siapa anak guru nih ketinggat unah? Hendak pian. Sunat pian gue menawari. Kalau perlu pian bejukit di hadapan laki. Nah, begal. Ayo, ibu-ibu. Ini amalan surga. Diharamkan batang tubuh pian dimakan oleh api neraka gara-gara menawari laki aja nyamannya masuk surga. Ya Allah, ya Rasulullah. Oh, Mahaji. Mana Pak Mahaji nih? Allahu Akbar. Ayo kita nangkal sama malakan malam ini ya. Berniat mamalakan babulikan nih. Ibu-ibu. Pian nyamannya masuk surga. Kada lapah, kada pian masuk surga. Menawari laki pian hendak ke malam ini abahnya sambil tak kurehing pian jangan merangut. Nah, sambil guliat-guliat pian kalau perlu utang susu di kayakan urang kada melihat di kamar jangan dia leman. Nah, kayak apa abahnya utang ulun nih kayak apa umajan lagi hanya melihat utang ya langsung bangun nang salawar. Masya Allah, nyamannya deh pian. Nyamannya bebinian masuk surga diharamkan Allah Ta'ala daripada api neraka. Imbah itu Allah Ta'ala memberi pahala 200 kali ibadah haji dan ibadah umrah 200 kali. Dan dicatat bagi si perempuan itu napa? 1000 berapa nih? 200.000 kebaikan. 200.000 kebaikan dan diangkat warafa'alaha dan diangkat bagi si perempuan itu 2000 derajat di dalam surga. Berkat pertama menawari lakinya. Subhanallah. Ini siapa nama amalakan ibu? Bini Rasulullah Ummina Khadijatul Kubra, Ummina Sayyidatina Aisyah, seluruh bini Nabi beliau-beliau selalu menawari Rasulullah lawan nang itu. Ya Rasulullah, bila pian ma'amalakan ini sama pian ma'amalakan seluruh bini Nabi. Abahnya, oh abahnya Aisyah, oh abahnya Udin. Bersuara tuh jangan pinanya, oh abahnya Udin, jangan kayak itu pian. Oh abahnya Udin, tapi mau gue lihat pian lah. Nah, pian hendakkah? Ujian laki hendak napa? Hendakkah aja. Nah laki kan paham juga, hanya aja. Sekalinya, nah aja memacol nang bini nih, memacol cret ya. Ini nang ini pang ya, mana laki? Ada ngulak minum jamu dulu. Allahu Akbar. Nah isadah Allah Subhanahu wa ta'ala minta ampun, minta halal, minta ridha dunia dan akhirat. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah dan dosa mama abah kita diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan dosa paguruan kita diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dosa kaum muslimin dan muslimat mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala zahir dan batin seumur hidup, amin ya rabbal alamin.
Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.